awel fain a'i afol, hael cynnes ben bore, a thonau brigwyn yn torri ar drath gogoneddus, carden bost o bictiwr ym mhentre Tresaith ar arfordir Bai Aberteifi. Yn bresennol I egluro rhywfaint ar ystyr enw'r pentre oedd yr ieithydd Geraint Lewis, gŵr a'i wreiddie'n ddwfn yn y pentre Glan Môr. Tresaith, dyma un o'r llefydd mwyaf hudolus y gwn I amdano fe. Am ddau reswm. Un yw prydferthwch naturiol y lle, ond yr ail reswm yw oedd yn chwar a finne yn cael dod fan hyn ar ein gwyliau pan o'n i'n fach. A'r reswm am hynny oedd bod dy ci wedi cael ei eni yma, yn y bwthyn bach Pant Mawr. A'r peth rhyfedd y byti Pant Mawr, pan gath dy ci ei eni ym 1875, dim ond 2 fwthyn bach to gwellt oedd yn Tresaith. Pant Mawr yn un, a'r Ship Hotel oedd y llall. A wedyn un o ddirgelion ynghylch Tresaith yw, sut ych chi'n gallu cael tre gyda dim ond 2 fwthyn ynddi? Roedd yna demtasiwn ar fore mor odidog I osod y camera o'r neilltu a cherdded y glannau. Ond roedd Geraint ar biger draen ac am gynnig eglurhad ar yr enw. Tresaith oedd enw gwreiddiol Tresaith. Fe ddath yn Tresaith ar ôl I rai o gapteiniaid oedd yn ymddeol godi tai yn y lle. Ond Tresaith gyda'r ystyr y traeth lle mae afon saith yn llifo i'r môr. Ond mae gyda ni dymyn bach o broblem. 2 broblem yn gwirionedd. Un yw ble mae'r afon. I ni'n sefyll ar y traeth, ond os dim unrhyw sôn am afon fan hyn, ac I bobl sydd yn arbenigo mewn enwau lleoedd, dwi ddim cweit yn siŵr beth yw ystyr afon saith. Ai afon saith yn gysylltiedig gyda chwedl am frenin a saith y ferched, ai saith fel oedd Sir John Rhys yn awgrymu yn hen enw ar saint, neu saith fel yn bwa saith, afon oedd yn rhedeg yn llyfn ac yn syth. A dyn nhw ddim yn siŵr, ond falle gallwn ni ffindo mas nawr. Roedd angen bod yn ofalus, roedd y creigiau yn llithrig ac yn finiog, ond ro'n I am un yn ysu am weld pa olygfa oedd yn ein disgwyl yn y bai cyfagos. I ni wedi dod hibo'r pentir, I ni wedi dringo dros y creigiau, a beth sy'n wynebu fan hyn yw afon saith. A beth welwch chi ar unwaith yw nid afon sy'n llifo i'r môr yw afon saith, ond afon sydd yn neidio dros y clogwyn mwyn cyrraedd y môr. A dyna mewn gwirionedd ystyr afon saith. Afon sydd yn saethu dros y dibyn mewn i'r môr. A nid yn Tresaith y pentre I ni, ond yn Tresaith iawn, y traeth drws nesaf, lle mae'r afon yn saethu mewn i'r môr.